Swarna Kamal Jewellers tubui phaikha Swarna Sharadotsav 2022, 26 September ni simi 2 October jora. Offer ni jorao tongo hirani kanmanwi ni bainao 100% khaiklaimung, tei abono karwi tongo rangchakni kanmanwi ni bainao 25% khaiklaimung. Mega lucky draw o tongo kainwi rangchakni necklace set tei kaisa hirani necklace set. Aboni yagulo lucky draw o tongo kaitham kaitham home appliance tei tongo kwplai wngnani sep kaham. Joto manwi paimani logi o tongnai kaham yakpai tei logi o 2000 rangni gift voucher. Kwcham kanmanwi no swlaiwi kwtal hallmark gwnang rangchakni kanmanwi painani sep kaham rwjagwi tongo. Terni o jorarok tongthokmung kupulung wngthung. Aboni logi Swarna Kamal Jewellers, nini slai teibo khachuk. Haino hai phasalo achukthai yakarkha BJP ni tei khoroksa MLA Purbo Mohon Tripura. Purbo Mohon Tripura Korbuk constituency ni MLA tongmani phasalo Bidhan Sabha ni Speaker Ratan Chakraborty ni thani resignation bwlai yapharkha Purbo Mohon Tripura. Resignation yapharmani jorao bini logio tongkha Tipra Motha ni Chairman Maharaja Pradyot Kishore Debbarma tei ex MLA Brishaketu Debbarma. 2023 Bidhan Sabha chongbario jeswk gana rwrwgwi phaio, aswkno philjak rwrwgwi phaio hasteni thwngkwrwng tongkhor. Haino hai phasalo achukthai yakarkha BJP ni tei khoroksa MLA Purbo Mohon Tripura. Kisaswk sal romwi kaisa patimungno twiwi BJP haste ojamarok bai hakchal wngmani Korbuk constituency ni MLA Purbo Mohon Tripura. Aboni yagulo MLA Purbo Mohon Tripura BJP bodol yakarwi mano hinwi kaisa bwkhaktwi ongkhormani koktwma. Paithago o koktwmano wngkha kubui. Phasalo Bidhan Sabha ni Speaker Ratan Chakraborty ni thani resignation bwlai yapharkha Purbo Mohon Tripura. Resignation yapharmani jorao bini logio tongkha Tipra Motha ni Chairman Maharaja Pradyot Kishore Debbarma tei ex MLA Brishaketu Debbarma. Resignation bwlai yapharwi kiphil phaimani jorao koktwma thumnairok bai kok sanani thangwi Tipra Motha ni Chairman Maharaja Pradyot Kishore Debbarma sakha, Purbo Mohon Tripura tei National Party khlailiya, tabuk bai Regional Party bai kwrwngsinai bo hinwi. आज पूर्बो मोहन त्रिपुरा ने BJP MLA पद से रिज़ाइन कर लिया है और पार्टी से भी रिज़ाइन कर लिया है। शाम को प्रेस कॉन्फ्रेंस है, तो इनके साथ मैं आया हूँ सॉलिडारिटी दिखाने के लिए। इन्होंने बोला है कि इनको और नेशनल पार्टी में पॉलिटिक्स नहीं करना है, इनको तिपरासा का कॉज में इनको शामिल होना है। तो मैं इनके संग आया हूँ सॉलिडारिटी दिखाने के लिए। स्पीकर को रेजिग्नेशन इन्होंने दे दिया। Yang tei khaksa phaising BJP ni MLA resignation rwphaimani patimungno twiwi Bidhan Sabha ni Speaker Ratan Chakraborty no swngjak khe bo sakha, kerongni lama twino resignation bwlai yaphar phaikha Purbo Mohon Tripura. Aboni bagwi bini resignation yapharmano yachagwi naharjakha hinwi. না, উনি ওনার resignation letter আমার হাতে দিয়েছেন এবং অ্যাকর্ডিংলি আমি এটা দেখে বিবেচনা করে উনি নিয়ম অনুযায়ী দিয়েছেন, যেটা প্রসেস আছে সেই প্রসেস অনুযায়ী দিয়েছেন। আমিও সেটা অ্যাকসেপ্ট করে নিয়েছি। Now he is no longer the member of this house assembly. Sir, what is the present strength of the house right now? Present, 2 minus 58. না, উনি অন্য কোনো কারণ বলেননি, ব্যক্তিগত কারণে উনি রেজিগনেশন। সঙ্গে কে ছিল? সঙ্গে এসছিলেন তিপ্রা মথার চেয়ারম্যান শ্রী প্রদ্যুৎ কিশোর দেববর্মন, এসছিলেন প্রাক্তন সদস্য শ্রী বৃষকেতু দেববর্মা এবং ওনার দলের আরও দুজন সদস্য। ওরা এসে বলেছেন, অ্যাকর্ডিংলি প্রসেস অনুযায়ী আমি বলেছিলাম, ওনাকে রিকোয়েস্ট করেছিলাম যে আর এটা তো অলমোস্ট লাস্ট অধিবেশন, আর হলে হয়তো আর একটা একদিনের হতে পারে, সেটা হচ্ছে vote on accounts pass করতে হবে, যেহেতু ইলেকশনের টাইমের পরেও কাজ চলতে হবে সরকারের। সেই কারণে আমি রিকোয়েস্ট করেছিলাম যে আপনি এই সময়টার জন্য অন্তত থেকে যান, প্রায় তো টার্ম আমাদের শেষ। তো উনি বলেছেন, রিকোয়েস্ট করেছেন যে না স্যার, আমার পক্ষে থাকা সম্ভব না, আমি ব্যক্তিগত কারণে আমি চলে যেতে চাই, আপনি কাইন্ডলি এটা অ্যাকসেপ্ট করুন। তো অ্যাকর্ডিংলি আমি সেটা দিয়েছিলাম, আমাদের সেক্রেটারি এবং এরা দেখে আমার কাছে ফাইল প্লেস করেছিলেন এবং কিছুক্ষণ আগেই আমি সেটা অ্যাকসেপ্ট করে দিয়েছি। Now his resignation is accepted এবং he is no longer the member of this Tripura Legislative Assembly. Sir, আপনি চার্জ নেওয়ার পরে এই নিয়ে কতজন রিজাইন করেছে? তিনজন। Phiyaba BJP yakarmani yagulo bo party o join khlainai Purbo Mohon Tripura, abono twi tabuksak jora Purbo Mohon Tripura ni bwkhaktwi eba Tipra Mothani bwkhaktwi mungsa saklaimung kwrwi. Phiyaba resignation yapharmani jorao bini logio Tipra Mothani o jamarok tongmani mangpilino srai srai khe yaksi surwi phunugwi rikha Tipra Mothao join khlaisinai Purbo Mohan Tripura hinwi. Bureau Report, Chini Khorang. Jotono no khulumkha, o samwtaini salno rwgwi Ma Kunjasri Jewellers and Other Suppliers ni bwkhaktwi kha kaham tei hamjakma yapharo. O samwtaini salno rwgwi rwjagwi tongo 30% discount. Au kubuino, o samwtaini salno rwgwi making charge ni sakao rwjagwi tongo 30% discount. Oboni logi logi 50,000 paimungo rwjagwi tongo hamthokma sokat. 24 September 2022 salmarini simi 4th October 2022 jora tongnai o offer. Oboni bagwi tei leryawi dakti dakti phaidi Ma Kunjasri Jewellers and Other Suppliers phalnogo. Chini nikuma Ma Kunjasri Jewellers and Other Suppliers. Proprietor Deepak Debnath, Champaknagar Bazar, Assam Agartala Road, Salthang, Tripura. Contact number 7005658734 eba 7005317588.